Người dân là người dân. Cicing atau iya kita. Parah. Waalaikumsalam. Wah, wah, di rumah. Saha? Ya, tuh sama yang tadi. Iya, itu saha. Coba kok. Kok ini bolu? Bolu. Hmm. Masa sih ya jadi ngomong bolu? Coba kemana? Kayak saha? Gede amat. Apem? Bolu? Kamu segede gentong. Si Bambang panggung tak berlindung tak? Anak orang kaya. Kan jadi gitu nggak mungkin lah. Mungkin mabok saus kali. Di kota. Coba ayo, coba kurang. Saya salah. Tadi. Iya aceng mah. Aceh mana? Bem, biar aku kanak sorangan teh nyaho. Coba tempuan. Ih, Bem, kok rubah amat? aing teh boga bom bujurna gede. Gede jasa mah. Kedua, bunga teh mirip teh kebo. Aing teh kebo, aing teh gajah. Bem. Astaga, tidak aku terkenal. Bem. Ayo Bem. Duduk. Aduh. Bem di kota kumaha Bem. Capek jasa ya, lu. Ih, mah kok bumbung. Gak penting nyimpikan bom. Kan tadi di pohon. Tadi gua denger. Atuh bumbung mah jadi endut gila anak mah. Bem 15 tahun jadi itu beda. Mari mau dong gajah jadi dulu. Obatin akan jukut. Wah, Ay, dukun. kalunya amat anak mah. Bem di kota mau naon? Iya teh oleh-oleh yuk di lembur mah di mana di kota. Suaraan. Tuh, suaraan. Suara naon, Bem? Coba ya setelah tak. Nah. Radio mah. Oh iya radio. Bluetooth mode. Eta naon artinya, Bem? Di lembur mah Bang. Oh dia. Bagus sama sih, Bem. Ini. Bem, puasa ente. puasa. Tapi ayam mah kajen sih. Saya tuh puasa, Bom. Puasa murah gitu. Sarua sih bapak di sarua. Di mana tuh tahu. Puasa bapak nyokap. Jaga lah. Nyokap saya minum. Ih, Bem. Bem, tumulikeun baju lebaran yang mah. Kayak penting urang ka mall. Kamu? Mah dibeliin baju? Mall di mana sih? Itu di teh tuh jauh. Emang mati nyaho. Kayak jeung bapak. Nyaho lagi pas
Pasar kaget. Aku bapak sagala Aduh, beli kayak jeung bapak kan itu. Berarti itu lupa. Henteu. Buka beraha, ngajak Aya makan 2.000. mall. 2.000. Atau buka kabeula. Aku pakai heula duit bapak. Bapak ge make heula duit emak make duit bae, aing mah Aku beul. sekalian bem belikeun. Ya bem ya. Bem kan berarti suka kos. Mak, boga kesukaan bembang. Pak, Mak, minta maaf ya. Ai sih ya. Iya. Itu barang kene. Udah gitu ngajaran sa. Pan gaul orang kota. Kota-kota kolong Takalawi ngurus. Si emak ngajaranna budak Ih, mama teu ngajaran ke segitu. Mama ngajaran nih kena ngalunjak ka kolot.